الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Cepat-cepat sekali. Mana idghamnya? Mana? May yasha, 2 harokat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Yang kita bahas sekarang dinamakan mad wajib tadi dikarenakan wajib dia lebih panjang dari mad tabi'i. Maka Hafiz an Asim 4 sampai 5. Adapun Warsh sampai 6.
Dan mad wajib muttasil bisa waqaf fi wastil kalimah hamzahnya itu atau bisa di akhir. Yang penting kalimatnya satu. Tidak boleh dua kalimat. Kalau dua kalimat namanya apa? Mad jaiz munfasil. Adapun di sini mad lazim muttasil dia harus bersambung dalam satu kalimat. Namun boleh kalimatnya di tengah, hamzahnya bertemu dengan madnya itu, atau di akhir. Seperti contohnya di akhir ya di ayat ini. Yasha, hamzah bertemu dengan mad tabi'i. Contoh yang lain apa? Wassama. Mana syahidnya ya Hudzaifah? Ayo syahidnya, ana urid syahid. Apa syahidnya? Baik, mad tabi'i ma bertemu dengan hamzah. Dan contoh yang lain ad-du'a. Mana syahidnya doa? A kemudian hamzah. Ad-du'a sama hamzah. Adapun fi wastil kalimah wal malaikatu aina syahid ya Muhammad Thomas, aina syahid? Thomas tidak tahu. Mana kakaknya? Sini, kau jangan sembunyi, sini. Sembunyi di belakang mikrofon. Aina syahid? Mad wajib muttasil, mana syahidnya? Komat kami. Hendak ya man fatah. Mana syahidnya? 3 orang bengong. Hendak ya kais. Mana syahidnya? Ayo, mana syahidnya? Wal malaikatu aina syahid mad wajib muttasil. Ayo, di mana? Di tengah. Mala mad tabi'i. Alif sakinah qablahu fathah. Kemudian hamzah ikah. Contoh yang lain hani'a itu pun sama, hani mad tabi'i ditambah hamzah. Dan begitu pun as-sarair dan juga as-sailu sa mad tabi'i. Kemudian ilu hamzah. Maka di sini semuanya mad wajib muttasil. Kemudian wa yahdi may yasha. Aina anta? Wenji. Tar. Wenji. Ayo min ain? ليش تخرج تدخل هكذا ولا تفهم ويهدي. Maka yahdi di sini perlu diketahui bahwa hak sakinah dia mempunyai sifat al-hams. Apa makna al-hams? Al-hams dari segi lugah al-khafi, tersembunyi. Namun dari segi istilah, dan ini yang kita ambil, jarayanu nafas indan nutq biharfin minal hurufil hams, karena dhaifnya makhraj tersebut. Jadi huruful hams
dia huruf yang lemah. Di saat kita mensukunkan, maka masih ada huruf yang bocor. Saut dari nafas yang bocor dari nafas kita. Maka ini dinamakan dengan sifatul hams. Dan dari huruful hams yang ma'ruf disebutkan oleh Al-Jazari, yang mana dia itu adalah huruf apa? Fahasahu syakhsun sakat. Fahasahu syakhsun sakat. Maka ada 10 huruf. Pertama fa, kemudian ha, kemudian sa, kemudian ha, kemudian shin, kemudian kha, kemudian sad, kemudian sin, kemudian kaf, kemudian ta. Maka ini dinamakan dengan sifatul hams. Kalau kita ingin mempraktekkan sifatul hams, kita ambil huruf-huruf tadi, fahasahu syakhsun sakat, maka kita sukunkan. Contohnya, misalnya tadi sakat misalnya, maka ta, kita berhenti di atas ta, coba dengan disukunkan. Tatitu at. Ayo baca. Tatitu at. Di sini ada jaroyani nafs. Kita tidak bisa memenjarakan ta. Tidak bisa. Tatitu at. Misalnya seperti itu. Tatitu at. Tidak keluar sama sekali, tidak bisa. Tetapi dia bocor. Jaroyan an-nafs. Masih ada udara dan nafas yang keluar. Tatitu at. Maka jika antum dengar para qurra, di saat membaca ta sakinah, dikeluarkan hawa. Contohnya tabbat yada. Kalau orang-orang yang tidak belajar ilmu sifatil huruf dan sebagainya, meskipun makhrajnya bagus, maka dia akan membaca tabbat yada langsung. Tabbat yada, dimakan nafasnya. Namun para qurra yang mengetahui sifatul huruf, tabbat yada, maka semua ta seperti itu. Dan contoh misalnya kaf ataupun sin ataupun yang lainnya. Min fadlik seperti itu. Kakiku ak. Ayo kakiku ak. Contohnya juga misalnya ha di sini. Ha hi hu ah. Coba dipenjara. Ha hi hu ah. Tidak bisa. Ha hi hu ah. Harus dia ada keluar. Ayo coba ha hi hu ah. Dirasakan ada nafas yang masih keluar. Iya apa tidak? Maka kebayang orang awak jika bau jengkol di mulutnya, baca ha hi hu ah, tidak bisa dipenjara haknya. Maka menyebar baunya ke seantero dunia. Maka di sini makhraj ha sama. Coba dirasakan wayahdi may yasha, yudillu may yasha, wayahdi. Tidak bisa dipenjarakan wayahdi may yasha bisur'ah, dengan cepat. Wayahdi may yasha tidak bisa, tapi wayahdi
wayahdi. Maka oleh sebab itu di saat antum membaca Al-Fatihah pun apa yang hak sukun? Maka ada panjangnya sedikit. Ihdinas, tidak ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Itu tidak mempelajari sifat al-hams. Setelah ha sukun ada jaroyan nafas maka seperti panjang di sini. Ihdinas siratal mustaqim. Maka di sini seperti orang-orang yang mempelajari tajwid dengan sempurna dengan sifatul huruf, dia akan merasakan huruf-huruf ada seperti panjang mad tabi'i, padahal bukan mad tabi'i. Seperti di sini sekarang. Dina, dan begitupun di sini bi'ilni, tidak bi'ilni rabbihim, tapi dzadi itu al masuk kepada huruf apa? Za rokhawah. Jadi al dzadi itu al dari dzalnya itu al masih ada penyempurnaan al. Jadi pas baca bi'ilni rabbihim, bi'ilni rabbihim, tidak dibaca bi'idni rabbihim, bi'idni rabbihim. Maka begitu pun di sini wayahdi may yasha, wayahdi may yasha, tidak wayahdi may yasha, wayahdi may yasha. Mafhum? Paham? Maka inilah ha dari huruf al-hams. Sehingga dia ada panjang sedikit. Kemudian wayahdi may yasha telah lewat. Apa saja hukumnya di sini may yasha? Pertama itu apa? Bigunnah. Kedua yasha mad wajib al-muttasil. Kemudian yang setelahnya wa huwal azizul hakim. Maka al-aziz di sini mad tabi'i. Jika kita melanjutkannya wa huwal azizul azizul ada dua harokat. Al-hakim, maka al-hakim sama intinya mad asli. Namun karena dia di akhir ayat mimnya kita sakinkan, menjadi hukumnya apa ya Abdurrahman? Al-hakim. Apa hukumnya? Mad arid. Kul mad arid lis-sukun. Jadi dia mad tabi'i seperti hakim, seperti aziz. Namun kalau aziz masih bersambung wa huwal azizul hakim, sehingga al-aziz hanya mad tabi'i. Namun sama, jika kita wakafkan di al-aziz, maka al-aziz apa hukumnya? Mad arid lis-sukun, karena kita mewakafkan aziz. Contohnya wa huwal aziz. Itu kalau kita berhenti di al-aziz. Namun karena kita ingin berhenti di al-hakim, maka aziznya hanya dua harakat. Wa huwal azizul hakim. Hakimnya baru panjang. Maka di sini mad arid lis-sukun. Maka di sana masih ada faidah yang lain seperti i'rab dan faidah yang lain seperti ilmu tafsir. Maka kita cukupkan di sini. Insyaallah kita sambung di pelajaran yang akan datang. Wa naktafi ila huna wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum.